Ay, pusin na natin, alas 9 na. Oo nga eh. Isa pa tayong run eh. Ice Claw, maalala ko lang sa sarili ko. Yan na. Ulti mamaya na yung MR. Run, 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 run. Mabawasan yung haway. Mamaya na, ang aga nyo. Aga umalis na no. Tuka. BT, nasan yung BT? Delay. Ay, marami. Kaya pala ano pre. Yeah. Kaya pala late yung BT niya na dinidelay niya dito. Ano ba, Magic BM o Physical BM? Sige, damage lang. Meron kayong ano, full charging. Hindi ko matiknan. Sabi, extreme code ako. Okay lang, wala pa naman yung Ice Claw. Ayun, baka mag-Ice Claw na. Ito ko no damage run. Kapoy. damage lang. No damage. Ganun ba, saan ka pre? pa, sir? Walang ganun, pre. May title yun. Back na. Run, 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 run. Late yung ano. Gagi. Ilag-ilag muna kayo. Ilag-ilag muna. Armor break. Go, ako Putang nag-pass. Wala pa kasing ano eh. Okay. Ayan na, meron na. Go. Damage. Kill kita, oh. Ay, nag-proc. Ang gagawin, nag-proc ka? Nag-proc ba? Hindi ko alam eh. Nag-proc ako. Ilag na lang. Wala pa atang healing relic. Yan na. Ayun, meron na. In-aerial combo ko ng dragon eh. Boom! Kwedas, bawas din. Nabot sa ice plan. Panis pala kayo sa ano. Yun no. Galing no. Sabi sa inyo eh. Pag ganyan may confidence yan pag ganyan. Shit. Ilagay dyan Ice last Claw. na. Pang! Okay. DPS. Ganyan ako eh. 1, Ito nagigira ko eh. 2, plus 1. Kikikita pa Go. wala kang gear. Go. Ganyan ko tayo. GD yan. HL na. HL ah. Go. Tuka. Yan, to ka. Beat up. Nice, beat up. MR. Nice. Nice la. Timbahan. Boom. Make him fly away. All charging in, go. Damage. Don't ice claw. Ay, mag-ice claw na ata. Pag hindi tumuka. Ay, tumuka. Ano, wag na mag-ice claw. Don't! Wag ka na mag-ice Hindi pa nag-ice claw. Sumo, mamamatay ka. Shit. Hindi. Pro dodger. Ay, nag-heal na. Na mag-ice Nahil claw. ka. Ay, shit, Yan. mag-ice Oo, claw. Patay. sabi ko na eh. Bad trip. Umabot. Huwag ka na mag-reso ah. Acting yan, hindi pa nag-ano. Ice cream bigla. Sabi Kaya ko nga na din. Dati na lang in-ready mo eh. Yung pag-dodge dun eh. Hindi ka na nag-skill eh. Hindi, tumalon nga ako eh. Ay, lumipad. Lumipad na. So ano, pinatay ka lang to. Pinatay ka lang talaga so. Kaya nga. Visit na Sabi laro. niya, maangas na masyado. Tayo na. Saka tumalon nga ako eh. That dodge yun eh. Dami, Nasa air na ako eh. dami mo sinasabi, noob. No. Kaya nga. Taas bounce pa eh. Patay ka Lo. naman. Patay ka naman daw. Oh. Patay ka naman, sir. HL nyo, HL. Siyempre, may blizzard ka. Patay ka eh. Meron na. Shit. Lizard up. Ano na ba yun? Lizard up.
Shit, sana hindi magsabay ng ay mamaya. Ay. Dito. Try ko na lang, sasabihin ko agad. Sana hindi lang ako magkamali. Ay, nasi po. Better ready. Gusto mo ako mag-C2? Hindi. Okay na. Oo na? Okay. Nice. Ako ba matama ka ng ligaw Oo na nga, ba? baka tamaan Ikaw, ka. wala pa akong ano eh, chill. Ay. Ay. Ba't pumasok ka? Eh wala, nagtatatalon eh. Na peer pressure. Ilang pa? Slow kanan muna, slow kanan lang. Bumuha mo pala. Wala pa. 20 seconds, HL. Oh, slow lang. 20 seconds, mas bilis lang yan. Wait lang, wag muna, Wala wag ko muna. naman. Slow. Uy, wag muna, uy. Hintigan nyo. Sige. Ayan na, go. 10 seconds. Sure ko na ba? Alarm. Okay, ano na, dito na ako. Tingnan nyo. Ball. Ay, tumalon. Shit. Di ka na. Go. Ay. Ay. Putang ina. Hindi kayo Chaiwan, tatamaan. Chaiwan. Just Chaiwan, bro. Go. Ulti. Wait na, nakaslow. Okay. Heal ah. Kabitin naman. Oh, ano, clutch yung HL ko dun, Lods. Grabe yung HL ko dun. Alam ko mamamatay tayo dun eh. Pro player. Pro player. Okay, back. Get out. We don't have HL careful ball. Okay. T5 ako. Saan ba ako? C3 heal. Spike. May heal ka na, Ako Jinwo. mangge. Jinwo, heal ka sa C3, Jinwo. C5 ka. Eh, okay na yan. Nandiyan ka na eh. Ba't baliktad kayo? Eh, hindi ko Ito na, heal. Heal C3. Ito siya eh. Ayaw pumunta naman. Okay, okay na yan. Back na dun. Oh, na-clutch yung HL dun, Lods. Bro, if you go to C1. Switch with SM. Okay na yan. Okay lang yan. Hindi, wag na. Malayo yan Hindi, eh. sanay kasi dun Ay, siya. ay, Ay. Oh, sige. Bahala kayo ah. Eh, kaya na yan. Kaya na yan. Magagather na lang mamaya. Oh, sige. Bro, later. Go to C1 ah. FU. No, later. Better, Wala. okay. Okay. Ice flick ha. Ice Flake first, bro. What cannon? Okay na, yan na. Wala pa Nag-adjust. C3. No issue. C3, C3. careful C3. Nice one. Itong server na to ayaw mag-move. Ay. Ay, burst. Din mo buff ka na. Ikot-ikot ka na mag-buff. Ay, hindi mamaya na. Wag mamamatay. Wag mo muna yan pagalawin. Lapit ka lang sa C1, Jinwo. Ay, info. Lure. Okay, lore na. Luring Malapit in. na ba? Drop now. Okay. Wag ka muna maglagay ng relic ah. Baka magay. Di ka na pag... RB. Ay. Careful. Okay, go. go. Kill. Nabawas ha. Kaya nga eh. Wala pa yung ano eh. Ayan, 3 cycle. Care. Go back. Ball. Hindi, may chill pa ako. Bagoon. Spike. Spike. Pa healing sa C3. O, dyan na lang. Sige, dyan na lang. Dito, dali. Nice. Magkaka-HL ka, Gab? Hindi. Ako, meron na ako. Meron Meron na ka ako na. HL. Okay, nice. Si Veggie dapat ang meron. Okay. Fast cannon guys ah. Kaka-will explode.
Ah, my God. Mangungulit Ay. na to. Ay. Ay, Nice, Well, hindi mention ano ko na. sabi mamaya. info, black hole. Later. Black, Yan. bar change. Bar change. C5. Ball. Magaling yung BM. eh. Okay, go. Kanan ah. Kanan first ah. Pass cannon, pass cannon. Okay. Don't leave first ah. Spike, spike. Spike. Lure mo na pal, lure na. Huwag ka muna tumakbo. Gab. Coming. Ah, hindi Go, ako na. yan na. Tayo na ano pa ako, may mini heal. Nakalmot pa ako, dadaan na nga lang. Ito na yun talaga. Malapit na. Bago ka na mag-dodge. Kulang pa. Uy, ano ba? Hindi, wala na akong buhay, G. Delikado. Ako na. Nagdi-DA na ako. Ay, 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 ay. Go. Buti, tangan na nyo, buti. Nag-DA ako. Hindi nagsabi. Wala, hindi niya sinabi. Oo nga, no? Shit. Uy, Hindi na lang naramdam ako. Spike. Spike. Careful. Paring na isa. Relax. Relax na. Shit. Relax na. sinong namatay kanina? Ako lang. Noob. Saan ka namatay? Dun sa ice. Oh, paano? How lure and flower, bro? Ha? How? Lure and flower. Wait. I can lure. Lure. MC, FU times 8, FU times 8. Nairobi will type. Oh, dictate. Ay. Ay. I first. Flower. Unayan muna yung ano, pre. Yung loot. Para mali. Okay na yata tong sa party. Sa party, okay na rin yan. Okay na sa rin yan. party. Malakas naman yung ano eh. Yung Ay, lure, bro. BM tsaka SM. Valor. Ano daw? Bro, Tower parlor. Ulit. right, okay. 1 to 4. Left. 5 to 8. Right. Hindi, sabihin mo, left party, left Spike, flower. Sige, Spike. spike. Okay. Parang lure. Tuloy ako. Sino ba mas malakas? Careful, Dive ano ah. Dive ba? Dive. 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 Tatawid pa naman sana ako. Salor ang una MC, no? Ako na lang. MC. Hindi, si FU. Si Veggie Ano na ba? lang. Yeah, mas- Pusinta na si Veggie. Mas malakas damage MC niyan. plus MT. Tanan ka, G ah. Ay. FUSM. Okay. FUSM times 8. Lure ano ah. FU lure left pa. FU ko. Okay. Okay. Ano ba? Sino ba talaga maglolo? Times 8 Times naman eight, siya. Times Times 8 eight siya. minutes. Tsaka si MC times Gab. 14. Ay, malapit na pare ah. Come here guys. Ready. RB ah. Landing na. Wait na Landing na. Oo, Almost. come BM. Alright, Ano. Go. Bring RB. Do this as okay. Except for flower. Okay. Ano ah. Pasok ka sa loob. Spike first, ha? Spike. Kaya yung dumikit, madodoble yung masasalo ko. Pasok ka sa loob, Gino ah. Nung ka malapit sa Prep paa, Dito. huwag ka lumayo sa kanila. Dikit. Pasok ka. Lapit pa. Okay na. Pure relic. Saan kami pare? Sa ano? Flower? Right. Right tayo, right.
Left ka, Mangge. Ay, left pala ako. Don't- Manggel. Don't use ult ah. Wait, provoke. Wait, provoke. Wait, Wait. provoke. Provoke up. Okay. Left pala ako, left. Right BM ah, right BM. Oo, ano, ako pala si Nairobi. What the fuck? Ay, wala pala BM dito. HL ka na lang, Gab. Tofu, Uy, na. yun lang. Go. Ano? Dragon's Bane. aha. Dalawa lang kami rito. Go, damage. Mali. Sino ba mali? Ako yata mali. Ikaw ang mali, G. Kanan Wala ka. rin naman akong damage eh. Hindi nyo kaya? Pasabog yan. Ah, yeah. Nice. Wala akong bit. Kailangan ko ng heal. Heal. Mag-HL na Mag-HL. kaya ako. Ako na lang, Gab. Basta huwag kayo magsabay. Ready flower ah, puputok. Okay, flower. Ayan na, ice block. Yun mo, pasok ka. Sige, okay na. Okay na. Layo niya masyado. Huwag kang malayo. Makuha mo ice. O, pagka ice clone na Wait lang, provoke HP ah. bar sa paa ka lang. Mag-expire. Wait, No, provoke. Wait daw, provoke. Safe ka. Safe ako pero hindi ko sure kung sa akin. Pwede na. Okay. Pwede na. DD ulti ko ah. Layo pa. 11 seconds ang ulti ko. Abot man ata. Cow strike. Ba't HL ka, Gab. HL. Okay. Tara. Dali, gagi. Kaya niya. Nice. Ano mga ano? Okay, tara na. Ako natuka si Veggie. Hindi ako mamatay. Hindi ko nga alam kung Ready ano? Ako pala ready. Ready, flower ha, flower. Ay, flower. Ice Ang clone. flower ay. Ice claw. Uy, Hindi pa. medyo masakit. Tuloy nyo. Ice block. Your relic. Nice. Tama ba ito? Baka wala ka sa 6 o'clock. Pwede ano pre, cancelin natin. Kaya yata natin cancelin. Wait. Wait, don't hit Ayaw. time. Oop. Okay, provoke up. Hit the body first. Body. Yung isang malaking DPS wala dyan sa Discord. Hit bete. Okay, Now. tail. Tangina ako, hinit ng tail. Wait mo, Hindi ko di kaya mo mabawasan yung cancelin. ano. Hindi. Ay, hindi na pa. Mabawasan. Kanan. Kanan na lang. Wait, right click ah. Go right click. Okay, go, right click. Wait, provoke. Okay. Okay, Bam. provoke up. BT. Safe ako, safe. Ice block, ready Shield. times 8 ah. Times 8 ah. Gab. Ngayon na. Hindi pa. Mamaya. Layo pa. Defense mo na, defense. Okay, ready. Okay na. Ready. Pabalik Go ka, G. DPS. O kaya ano ka. Hindi. Harap ako. Ikaw bumalik. May line drive ka. Okay. Nice. Smooth. Wait, provoke ha after. It's Wait, safe. provoke. Wait, provoke. Wait. provoke. Safe. Others provoke. Okay, go. Okay, go. Ulti.
Ilan binili mo? Isa lang? Toho mo. Umaya. Ready ka na na? Yung to color siya. Uy, tama na sir, may iba kang move. Yan, kanan. Kanan, kanan. Kanan. Safe, be safe guys, oh. Hmm. Right click, Right right click, click. right click. Umaya. Sabay tayo dun. Wait, provoke. Wait, provoke. Okay, provoke up. Okay, go. Provoke in. Go. Pilite up. H10. Okay, beat up. Okay. Mag-HL ka, G. Nag-HL na. Ah, HL. Okay, ice claw. Position, Ay, gago. position. Malayo pa ako. Sige, go. Huwag mo ka mamamatay. Hindi nga sumusundot ng ano tayo. Isang pin. Huwag mo sumusundot ka minsan. Bo, yawa. Oh, don't eat my chicken. Okay, nice. Eh, bakit Okay. nandito to? Wait, provoke again. Wait, provoke. Okay. Ay, gagi, hindi ako makapag-provoke. Ice claw on your Ang- side. Okay. Provoke up. Provoke up na. Oo, No? meron na. Pag nakita mo, Ito. nakaharap na. Oops. Kaso ano, gumaganyan talaga yun. Nagtutumpik-tumpik ng isa. Oops. Putang ina. Tail Dalawa ah, na. tail ah. Ay, provoke. Na, Oops. Uy, Radan! Ay, hey! Okay, Okay. It's okay. Kanan first, Mo, kanan. nag-expire na pala yung block. At least di ako namatay. Kaya nga eh. Ha? Okay, roar up. Go right click. Right click, right click. Ang crypto. Balo. Hindi na uso yun. Ako ba? Hindi maruto yun. RB, please. Provoke. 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 HL na ako, no? Last ice claw. Ako ba? Hindi na uso nga yung crypto. Uso nga yung ano. Sabong. I'm safe. Try to tail. Ay, hindi. Ice claw Hindi. first. Ice claw. Don't hit tail. Last ice claw. Trigger ice Ready. claw, position. Ang magpitok sa pamilya na to. Ready, ultimate. Huwag ka na mag-choke load ah. Wait lang yung... Akin yan. Wait. Wait. May Provoke. sa side breath na yan ha. Okay, go. Okay, go. Body first. Body. Kaso Okay, may mamamatay talaga to sa team. Ala, tumba Ayan, talaga. Tumba. Sige, anay na lang. Sige. Matitrigger mo pa ata, G. Ay, gago ka. Try ko. Ay, no, lumipad Ay, boy. hindi na trigger. Run na Punta saan? kanan. The salamin is scary. Ay, Gino. Right click no. Right click. Okay. Okay, wait, Hindi provoke. nagkakanin yung ano. Hit Provoke provoke. is up. Provoke up. Okay, let's go. Okay. Ay! Go. Uy, Tail. dodge. Jab, HL. Mamaya na Sigab. pala. Ay, Look at me, okay? No. Hey, help. Help tank, gravity ball. Look at me. Outstrike. Provoke, ay shit. Okay. Nice. Provoke up. Wag mali. Okay, HL na kung meron. HL, Wala na namang HL. 135. 135. Wala pa. Tapos na to. Go, Bago 1 DPS. minute pa pala. Hindi, kaya to. Parang kulang DPS tayo. lang. Ba't ganun? Hindi yan, kaya to pre. Mataas pa to. Magkaka-ulti pa kayo. Pre, huwag niyo isipin yung ano. DPS. Oo, abot pa yan. Sige. Tuloy na ako. Wala bang ano? BT? Wait, BT ah. After cannon. 20. Yeah, after cannon Okay, BT. nice. Okay. After canon. Pass cannon. You right click ah. Okay.
Right click. Save right Wait click. lang kami. Save, Kanina, save, Beji. save. Go, Right click now, right click now. 30 seconds, guys. Hindi, kaya ito. Ay, Matagal din yung 30. Provoke. Tara. Wait. Wait. provoke Provoke. na. Okay, go, Okay, go. go. BT, BT. BT. Go, BT. GT up. Go. Go. Ulti, if you have ulti. And... Ay, shit. Shit. Nice! Nice. Nice. Yeah. My God. Buzzer beater. Fletcher. Master beater. Ay, Lumapit bro. na akin. Hindi pa nga ito yung Clutch. buzzer beater eh. Meron kaming talagang naglagay, time out eh. Pero patay siya eh. Nangyari doon. Meron ganun. Tapos pa din pre. Nakalagay na time out pre. Nice one. Akse book. Salary. Code is FFA. Ay, God. Okay. Ano, ako bukas. Loaded na dapat ako. Tayo, paalas kayo. Huwag ka na magbukas. Ang inang yan. Add me, sir. Add me. Yeah. For sharing. Hindi ako nagbukas. Paalas yung mga hayop Ito ang natin. accessories, guys. Si Sumo nagbukas. Shit. Huwag ka na kayo magbukas ang mamalas nyo pre. Yagi, Anjing. dati sa amin Iris eh, di ba? Nang yan. Crystal ko, dungeon. Unlucky for run, no accessor. Oh my God. Somebody is cursed. 11. Player 24, tahan na. Bujin mo so. 0. Nice. What the fuck? Uy, 100. Okay, give to Nairobi. Pass on book. Uy, Uy, Jane mo. din mo. Wala nang ano yan. Fine, it's fine. Okay Wala na yan. No. No. Wala rito, wala rito. No. Wala rito. Okay na? Alam niya. Okay na, no? Ay, si Yawa oh. May Iba code mo na yun. Yawa. Uy, tahan na. 7:15. Sige. Wala ayaw talaga. God take the wheel na lang ako. God take the Wala. 88, Pipin na naman. tama na. Wala puta! 93! Oh, 93 ka na. Kaya nga pag ano ba yan? Agate code lang ata yan. O Diamond. Shit, Diamond Yawa man. Grabe. GG. Wala akong nakuha Wait ka maganda. na, dali. Grabe yan. Sayang. GG. I'll just screenshot mo mo. Sino to? May Rogeran. Asa na si si Question. GG. Si player 24 lang pala kailangan. Ba yan? Paper play in. Let's go. Thank you. Kaya ka nakarakter mo. Wala. Limit na. Iwa. Pahinga. Thank you all. Thank you, sir. Okay. Thank you. Thank you. Thank you.